Estado de la restauración ecológica del bosque seco tropical en Colombia. El bosque seco tropical es uno de los ecosistemas más amenazados, fragmentados y degradados a nivel mundial y también a nivel nacional. Debido a la riqueza de sus suelos y a la oferta forestal que presenta este bosque, ha sido reducido casi en un 99% de su cobertura original. Este ecosistema presenta una gran cantidad de endemismos debido a sus condiciones ambientales particulares. Por tanto, es necesario no solamente proteger los pocos remanentes de este ecosistema, sino crear estrategias de restauración ecológica que incrementen las áreas de este bosque. Sin embargo, a pesar de esta necesidad preponderante, en Colombia no existe un protocolo para la restauración de este ecosistema. Por lo anterior, se plantea una revisión del estado de la restauración ecológica teniendo en cuenta los 13 pasos recomendados necesarios para estructurar proyectos de restauración. Estos pasos se siguen para responder preguntas claves en el desarrollo de la restauración. Además, también se muestran las fortalezas y las debilidades de los conocimientos en cada uno de estos aspectos o pasos. Para determinar el estado de la restauración del bosque seco tropical, se desarrollan los siguientes 4 tópicos. Primero, conceptos generales de restauración ecológica. Segundo, definición de bosque seco tropical. Tercero, estado de la restauración del bosque seco tropical en Colombia. Y finalmente, unas conclusiones. Primero, conceptos generales de restauración ecológica. La Sociedad Internacional para la Restauración Ecológica (SERI) define la restauración ecológica como el proceso de asistir la recuperación de un ecosistema que ha sido degradado, dañado o destruido. De acuerdo con esto, un ecosistema puede ser asistido en su proceso de regeneración cuando su capacidad de hacerlo es sobrepasada por los disturbios a los que es sometido. Debido a la complejidad y a los altos costos, la restauración lleva al ecosistema a un punto en el que se recupera una parte de los componentes básicos de la función, estructura y composición de especies, en la cual el ecosistema por sí mismo puede continuar con su proceso de recuperación. Sin embargo, muchas áreas, debido a su estado de degradación, no pueden ser restauradas y se emplean otras estrategias como la rehabilitación, el reemplazo o la revegetalización. A continuación, se muestran los 13 pasos que abarcan los diferentes aspectos de la complejidad de la restauración ecológica. Segundo, definición de bosque seco tropical. Se localiza en zonas donde predominan en su mayoría los climas cálidos con temperaturas mayores a 24 grados centígrados. La precipitación media anual está entre 500 y 1000 milímetros o hasta 2000 milímetros y se localiza entre los 0 y 800 metros sobre el nivel del mar. Presenta mayor evapotranspiración que precipitación, generando una escasez de agua, pues tiene lluvias escasas concentradas en uno o dos periodos cortos al año. Durante la época seca, la vegetación pierde el follaje y desarrolla su floración. Durante la época de lluvias, reverdece desarrollando una apariencia similar a la del bosque húmedo tropical. Cuarto, estado de la restauración. En esta sección se establece el conocimiento que se tiene sobre el bosque seco tropical en Colombia útil para la restauración ecológica. 1. Ecosistemas de referencia y estado actual del bosque seco. En Colombia, el área cubierta por el bosque seco tropical es de aproximadamente 7.660.000 hectáreas, que corresponden al 1.5% de la cobertura original, y se encuentra localizado en su mayoría en la zona del Caribe y en menor proporción en las islas de San Andrés y Providencia y en los valles medios interandinos de los ríos Magdalena y Cauca. La cobertura predominante en este ecosistema son los pastos. Los bosques secos tropicales en la zona del Caribe se localizan en los departamentos de Magdalena, Guajira, Atlántico, Córdoba, Cesar y Bolívar, en las serranías costeras, en el piedemonte de la Sierra Nevada de Santa Marta y al sur de la Guajira. Estas dos últimas zonas son de las pocas que presentan características relictuales.
Las áreas del Caribe con bosque seco tropical se encuentran en su mayoría en fincas y reservas privadas. Como reserva nacional se tiene el Parque Natural Tayrona con 7.000 hectáreas y el Santuario de Fauna y Flora Los Colorados con 1.000 hectáreas. La mayor extensión de bosque seco tropical se localiza en el municipio de Zambrano Bolívar, con aproximadamente 100.000 hectáreas, y pertenece a una empresa maderera. Sin embargo, esta zona fue talada completamente hace aproximadamente 30 años, por lo cual presenta un estado de bosque secundario. Para la zona del Valle del Río Magdalena, el bosque seco tropical se localiza en los departamentos de Tolima, Cundinamarca y Huila. Al norte del departamento del Tolima, para el año 98 se reportaban 31 fragmentos con tamaño promedio de 155 hectáreas. Para la zona del Valle del Río Cauca se reportan la existencia de 7 pequeños remanentes aislados de menos de 12 hectáreas en promedio. En las islas de San Andrés y Providencia queda poco de su vegetación original, pues ha sido sustituida por plantaciones de coco, yuca, plátanos y frutales. Sin embargo, en algunas colinas altas se conservan algunos remanentes de este bosque. Estos bosques también forman parches en diferentes estados sucesionales debido a la regeneración natural que se ha dado en potreros abandonados. Otras zonas de Colombia que conservan parches de bosque seco se dan en el río Patía en el Cauca, en el cañón del río de la Dagua, en el valle del Cauca, en el río Sogamoso en Santander y en el valle del río Pamplonita en norte de 2. Escalas y niveles de organización. En Colombia, en este ecosistema se han realizado estudios florísticos como inventarios, análisis de estructura, riqueza y composición en los diferentes fragmentos. En cuanto al bosque seco tropical como ecosistema, es concerniente conocer los procesos sucesionales de este ecosistema dependiendo del tipo de intervención o disturbios al que haya sido sometido. También determinar las especies colonizadoras, es decir, la vegetación que se establece e inicia el proceso de regeneración del ecosistema, así como los cambios en el microambiente a medida que avanzan los estados sucesionales. El tiempo requerido para que alcance un estado sucesional secundario del bosque seco tropical, el efecto de los disturbios en la estructura y composición del ecosistema y el aprovechamiento y uso sostenible sin comprometer permanentemente su estructura y función. A escala de paisaje es preponderante conocer los procesos de fragmentación, conectividad, determinación de áreas prioritarias de conservación, regímenes de disturbio, efecto de las matrices de cultivo, ganadería y ciudades sobre los fragmentos de bosque. A escalas locales, regionales y nacionales se hace necesario establecer políticas de conservación de este ecosistema, así como determinar el uso y el manejo de las mismas. A pesar de lo prioritario de estas investigaciones, en Colombia pocos estudios de este tipo se han realizado. En el 2005, en la isla de Providencia, a partir de estudios de cronosecuencias en diferentes parches con diferentes estados sucesionales, hacen una aproximación del proceso sucesional en el bosque seco, en el que se describen cambios en la composición y estructura de bosques secundarios con un intervalo de edad entre los 6 y 56 años de abandono. En otros estudios de este tipo, realizados en México, se muestra la dificultad del establecimiento de plantas de estados sucesionales avanzados y el lento crecimiento de estas debido al estrés hídrico, a pesar de sus adaptaciones a este ambiente. 3. Disturbios y potencial de regeneración.